Lululu. So sini via lululu. Lululu, lululu vei koya Jisamu. Vinaka. Ni rogoci au sara. E lauti au tiko na noda bula ena veidela ni yavu tabu vakaturaga. E dua na ka levu e tiko vei keda oqo, da lotu tiko, ia e dua na ka na veicati e tu e yaloda. Awa, tiko i ke se sega? Da dau veicati vakamataqali, vakatokatoka, vakayavusa, dau tu e lomada na veiqati. Ya na itovo vakavuravura, na itovo yago, sini o na rawata kina na bula tawamudu. Vei au sa dua na lotu maumau. Na lotu eda cakava tiko, kevaka e tu na kedaru maliwa, na veicati o iko, cati nei, cati karua, cati momo. Ni tiko i lomamu na ca, o iko na kakase wavoki tiko i loma ni koro. Ya na ka e tiko i lomamu, qai dau via ceburaka tiko mai ena sala ni kakase. O lai vakalewai koya se na qo, o lai vakalewai koya se na. Ia oti ga, sulu vulavula, masu tagitagi tale tiko, lai lagasere tu i valenilotu. E veicalati tiko, tukuna vei koya Jisamu, e veicalati. Veicalati tiko ya. Na veisisivotaki ni tutu vakavanua sa qai levu ga vakalevu vei keda i Viti qo. Ia oti ga, ratou lai dabe vakadinamati toka mai cake o ratou na turaga. Meda qai raici ratou toka, ratou dabe toka mai cake. Ia na veiqati levu e toka vei iratou i cake ya. Na cava eda sa cakava tiko qo? Au noqu itavi na bogi nikua me kauta mai na veika e tukuna o Jisu Karisito, se tukuna na matasere mai lomalagi, na sucu nei Jisu, Luke 4:10, Luke 2:14. Sa nona na Kalou na vakarokoroko ena veiyasana e cake sara. Sa veivinakati rawa ko ira e vuravura. Sa veivinakati rawa. Meda veivinakati o keda. Veivinakati. Kila na cava tukuna o Jisu na Maciu 5:23, 24, 25. Kevaka o kauta nomu isoro ki na valenilotu, mo sa lai vakacabo isoro, qai nanuma mai kea ni dua na wekamu, drau sa sega tiko ni veivinakati, biuta tu na nomu isoro, biuta. Kusarawa, drau veivinakati. Na ka via tukuna mai o Jisu, o lomalagi na sini ciqoma nomu lotu ya, kevaka o sega tu ni veivinakati kei na wekamu. Biuta tu, kusarawa, drau veivinakati, qai lako mai. Vei au, sa dua na lotu maumau o cakava tiko, ke ca tu na yalomu vua na wekamu. Kusarawa, kusarawa, emeni? Dua tale na tikina mosimosi, na Maciu wase 6, 9 kei na 13. Koya na masu ni Turaga. Ni bokoca na neimami ivalavala ca me vaka keimami sa bokoca oti na nodra ivalavala ca era sa cala. Sa vosoti koya sa cala. Qai tukuna o Jisu, tikina ga ya e sereka o Jisu, sega tale ni dua, koya ga ya. Qai tukuna o Jisu, 14, 15. Rogoci au sara, ena ka e tukuna o Jisu. Kevaka o sa sini vosota na wekamu, ena sega ni vosoti iko na Kalou mai lomalagi ke o vakatusa yani nomu ivalavala ca. Raica mada na bibi ni veivinakati, ni veivosovosoti, ke dua na ka drau veivosaki kina kei nei, qai o sa cati nei tu mai vakabalavu, sini sa tukuna vua, kena yakavi nikua. Emeni. Okay, tu cake vata kei au, tu cake vata kei au, tu cake vata kei au. Vakayavusa, vaka noda veikorokoro, veisoqosoqo lotu, na veidusi ni soqosoqo lotu, na veicati e tu qo na lotu. Na wekaqu, na lotu vakacava sa caka tiko qo? Tukuna o Jisu, biuta, biuta, kua ni mada ni lotu, lako vakaveivinakati rawa, lesu mai qai mai lotu, vakacabora nomu isoro. Lotu maumau, ke sega na veivinakati, au na solia vei iko na galala. Sa laga na sere qo vei iratou na masu ga, ni lako, toso mada vua na wekamu, lululu mada ga, kauta na veivinakati wavoki ena bogi nikua. Emeni? Ke o kemudou mai Toki, lako sara mai qo, na uouo, veivanua, lako wavoki mada e lomadrara qo. Na kena bogi qo, kua ni lomaleqataka na veivinakati. E nona cakacaka na Kalou qori. O koya na qai semati kemuni ena bogi nikua. Emeni? Sa laga na sere qo. Yavala. Thy loving kindness, it's better than life. Nomuni loloma e uasivi na bula. Kauta na loloma. Loving kindness is better than life. Toso, au vakabauta ni ni sa rogoca. Toso, biuta nomu itutu qori, lako. Kauta, kauta, Kauta na veivinakati wavoki, kauta. My lips shall praise thee, the sweet Lord bless thee. Kauta na veivinakati ena bogi nikua. Dodoka na ligamu vua na wekamu. Kemudou na turaga, dodoka na ligamu vua na wekamu. Kemuni na qase ni lotu, kauta na veivinakati, na veisoqosoqo lotu. Io, na loloma ni Kalou. Kauta ena bogi nikua. Toso, toso vua nomu itokani. Kauta na veivinakati. Lululu vua. Reguci koya ena bogi nikua. Io, kauta na loloma. Kauta. O iko ga o kila tiko. Laveta, lift my hands. Toso vua na wekamu ena bogi nikua, toso. Kua ni o tu vakadua. Kauta na veivinakati ena bogi nikua. Laivi Jisu. Jisu ena qai kauta mai na duavata. Toso, toso. The sweet Lord bless thee. I lift my Mai na koro qo ki na koro koya. Toso kina ena bogi nikua. Laveta na liga. Laveta na ligamu ke sa dodo oti na ligamu. Laveta na ligamu ke sa dodo oti. Laveta na vakavinavinaka ena bogi nikua. Haleluya. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Kalawa. Kalawa rawa. Kena bogi na bogi nikua. Kena bogi na bogi qo. Haleluya. Io. Kauta na veivinakati ena bogi edaidai. Kua ni o tu vakadua, toso. Haleluya. Kalawa, toso vua. Kauta na loloma, kauta na veivinakati, kauta na veilomani vua na wekamu ena bogi nikua. Kauta na ka veidredre na wekamu. Haleluya, haleluya, haleluya. Io. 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 I lift my hands, lave na ligamu. Ke sa dodo oti na ligamu. Lave, lave, lave na ligamu. I lift my hands, lave vua na Kalou. Lave vua na Kalou, ni sa savasava. Sa savasava na ligamu. Haleluya. Dodo tiko na ligamu. Dodo tiko na ligamu. Haleluya. Laveta na ligamu. Ke sa dodo oti. Laveta. Laveta. Ni sa savasava. Sa veivinakati. Laveta ni sa dodo oti na ligamu. Haleluya. Haleluya. Io. Haleluya. Haleluya. Tu cake. tu ga, tu cake tu ga, tu cake tu ga. Tukuna o Jisu, ni rogoci au sara. E sega ni vakatakilakila ni da tisaipeli i Jisu na veisoqosoqo lotu eda lewena. Sega. Kemuni na veisoqosoqo lotu Pentecostal, kemuni na lotu Kavitu, lotu Katolika, lotu Wesele, e sega ni mai keda ivakatakilakila e vuravura oqo na isoqosoqo lotu eda lewena. E sega. Tukuna o Jisu, ka oqo era na kila kina ni dou sa noqu tisaipeli, kevaka dou sa veilomani. Kevaka eda veicati, era na sega ni kila o vuravura ni da tisaipeli i Jisu, kevaka eda veicati tu. Sega vakadua. Ena kata bokoboko ga na cina eda kauta wavoki tiko. Ena masima sa oti na kena tuituina, na masima eda kauta wavoki. Baleta na cava? Ni da sega tu ni veilomani. Na ivakatakilakila ga e dua bau, ke sa veilomani. Pentecostal Church, lotu ni Kavitu, lotu Katolika, lotu Wesele, meda sa veilomani. Ya na ivakatakilakila e dua bau. Ni tu vata, ni cakacaka vata, ni masu vata, me bula noda vanua. Sega ni tukuni meda mai lotu vata. Da cakacakataka vata ena mata ni Kalou na bula ni noda vanua. Nikua oqo, dredre tu ya, baleta na cava? Ni yali na veilomani. Sega ni dua e vakalesuya. Da lotu tiko e yali tu ya. Sega tu na veivinakati. Ni rogoca sara. E sega ni mai keda ivakatakilakila ki vuravura oqo na lotu lewena, sega. Vakatakilakila kevaka sa lomana ga. Dou veilomani ga na veisoqosoqo lotu sa tu oqo. Emeni. Ya na keda ivakatakilakila. Sa vinaka. Tu ga i keri, cuva vata kei au ena masu ena bogi nikua. Kemuni sa na Kalou, e nomuni na cakacaka ni veivinakati. Keimami na tamata e veiraravui tu na yalo i keimami ena ca ena veigauna kece ga. Na caca veiwekani. Bula tu keimami maliwa ena veigauna, na veiqati. Sa tubu kina e vakasucuma na kakase, na veidusi. E sa lai basika sara kina na duidui, sega ni rawa na cakacaka vata. Loma ni lotu, loma ni vanua. Sa tekivu basika ga kina na druka, sa yali na qaqa. Keimami sa tataseresere. Sa basika na duidui. Turaga, ena bogi nikua sa bogi vinaka vei keimami. Na veivinakati, na duavata, na yalovata, e nomuni itovo na Kalou. Kemuni ga o ni na vakasucuma e lomadra, kemuni ga o ni na teivaka ena nodra bula. Sega tale ni dua ena cakava ena bogi nikua, kemuni sa ga. Au sa masu ena bogi edaidai, ni vauci keimami vata ena veivinakati. Ni vakaduavatataki keimami ena nomuni loloma, me keimami veilomani kina. Vakasavasavataka na veiyalo kece ga ena bogi nikua. Me kau laivi vakadua, me moku mate ena bogi nikua na yalo ni duidui kei na veicati. Me sa moku mate, vakarusai. Me sa cavuraki na kena wakatu, talaraki na kena bainivalu. Ena yaca i Jisu. Me sa vakarusai na vanua oqo. Sa basika na duavata, na cakacaka vata, na kaukauwa, na qaqa, me basika i ke ena veisiga ni mataka. Oqo na masu sa cabo ena bogi nikua. Vinaka vakalevu na Kalou. Na isolisoli levu ni veivinakati o ni sa vakayacora. Vakatauca mai ena bogi nikua, masu ena yaca i Jisu neimami Turaga, sa neimami iVakabula. Emeni. Lululu vei koya e yasamu. Vakasausautaka na Kalou ena bogi nikua. Vakasausau, vakasausau, vakasausau. Vakasausau. Rogo lailai tiko vei au na levu ni tamata e tu qo. Rogo lailai tiko na vakasausau. Vakasausautaka na Kalou. E tukuna vei au na daunisame 47. Dou vakasausau ena marau vei Jiova na nona tamata. Dou sere ka vakacaucautaki koya. Emeni. Vakasausautaka na nona loloma na Kalou, vinaka vakalevu. Vinaka, kerea me sa curu mai Vuma, Vuma Sunday School. Curu mai na Vuma Sunday School, oti vakaroti mai na masu ga ena yakavi vinaka tale edai. Haleluya. Bogi ni digidigi na bogi nikua. Bogi ni nomu digidigi. Na nomu bula e vakatautaki ga ena digidigi. Na nomu vakatulewa. O lai mate ni suka, musu na yava, e vakatau ga vei iko. Na nomu a digitaka ga o iko na sala mo muria, lai cava kina i kea. Na tauvimate e tiko vei iko qori, qori na nomu digidigi ga. Na nomu vakasabusabutaki iko ga. Dui tu na noda digidigi, ka eda kania, ka eda gunuva. Vakarau ni bula meda bula kina, na isulu o daramaka mai qori. Qori na nomu digidigi. Qo na isolisoli cecere ni Kalou vei keda. Na galala. Mo digitaka, mo vakatulewa kina na nomu bula. O digitaki koya se sega, qo na isolisoli cecere duadua. Na galala, e soli tu vei iko. O na vakaio na bogi nikua se sega? O via veisau na bogi nikua, via vakavoui na nomu bula na bogi qo, e tu vei iko, ya na ka e solia tu vei iko na Kalou. Qai qarauna ga na nomu bula, e vakatautaki ga ena nomu galala ni digidigi qori. Ragone, nomuni vuli mo ni lai rawa cakacaka, vakatautaki sara tu ga ena galala e soli tu vei iko qori, kei na nomu digitaka na ka mo cakava ena nomu bula ni veisiga. E vei au, au na vakatura e matada e dua na digidigi ena bogi nikua. Koya na digidigi ya, e yaga meda taurivaka, meda vakayagataka ena bogi nikua. Baleta au vakabauta o yau ni tu kina na bula, na bula e rawa vakalevu. Tukuna o Jisu, au sa lako mai me rawa na bula, ia me rawa vakalevu sara. Vakasausau mada i kea. Oti noqu vunau, au na veisureti na bogi nikua. Sa luluqa tiko nomudrau veiwekani kei na Turaga. Se matalotu cava, au sureti tiko na bogi nikua. Ke dua tiko i ke se bera ni solia na nona bula vei Jisu, au na sureti tiko na bogi nikua. Lako mai vei Jisu. Baleta na Jisu oqo e bula, e tiko, rogoci keda, cakacaka sara tiko ga ena gauna oqo. Dua beka e kavoro tiko na nona bula. Dua beka e vakila tiko na tavutu, na tasogo, na tao. Jisu, Jisu, au mai kacivaka tiko na bogi nikua. Koya e rawa ni sereki iko, e rawa ni vagalalataki iko. E rogoca nomu vosa. E kila na yalomu. Au tukuni yalo tiko na bogi mai Rukuruku. Na nomudou waqa levu qo na Gaunda e wawa, e wawa. E wawa. Waraka e dua na vosa ni Kalou me kau mai ke. Na noa, au kaya tiko niu tu mai mua ni wavu mai Nausori se na, sa tuku ga kiritaki yani, sa kele na waqa. Mua ni wavu mai Nausori se na. Se na ni Davuilevu. A kele na waqa, ratou sa qiri yani, sa kele na waqa. Na waqa qo, koya ga na Gaunda era tiko qo. Koya e sobu ga, vodo, toso tale. Me lako tale mai. Qai wawa na waqa qo. E waraka na vosa ni Kalou. Ni keitou sa tu sa qiritaki yani. A waqa sa ele. Turaga, na vosa ni Kalou e tiko qo me lai vunautaki ena bogi nikua. Vosa ni Kalou qo me lai vunautaki Rukuruku. Sa koya sara. Au draiva tu ga. Au sini bobo. Au vosa ga. Baleta ni tiko o Jisu. Koya e tiko e sada ena gauna sara ga qo. Imanueli, na Kalou sa tiko vata kei keda. Koya e rogoca. Qai cakacaka ena yalodra na kavetani kece ya me ra wawa. Ra wawa tu. Mua ni wavu mai Nausori sara ya. Me qai cici mai na gaunisala balavu ya. Vodo ga na lori. Sere na dali, sa lako mai na waqa. Na Kalou, Jisu e tiko. Tiko qo ena yakavi nikua. Emeni. Tu cake mada vata kei au na bogi qo. Tu cake, tu cake, tu cake. Tu cake, ni na laga tiko na sere qo, vakarautaka na yalomu ena vosa ni Kalou ena bogi nikua. Vakarautaka na yalomu. Levu na gauna dau reject tu na yaloda. Lako ena vosa ni Kalou, sega sara tu ga ni curu yani ki loma. Sega ni o na bula ena dua tale ka, o na bula ga ena vosa ni Kalou. Rogoci au sara. Sega ni o na bula ena madrai kei na ilavo. Sega ni bula na tamata ena madrai duadua ga. Bula ga ena vosa kece ga e lako mai na gusu ni Kalou. Sa vakarau lako yani qo na vosa volai me vunautaki yani. Vakarautaka na yalomu. O iko na qai veisau, o na qai bula, na qai taucoko na ka kece, o rawa ni vakabulai nikua na tauvimate. Ni ko rogoca ga na vosa ni Kalou ena bogi nikua. Vakarautaka na yalomu. Masuta na Kalou. Masuta na nona vosa me yaco ena bogi nikua. Dolava na yalomu, o iko ga. O iko ga, sega tale ni dua. Nanumi iko. Haleluya. Haleluya. Io Turaga Jisu. Io Turaga. Vinaka. Aleluya. Vinaka Turaga Jisu. Aleluya. Keimami gadreva na nomuni vosa na Kalou me bula kina neimami vanua kei na kawa tamata. Ni vosa saka mai. Jiova ni lewe vuqa ena bogi edaidai. Keimami masu ena yaca i Jisu ka iVakabula. Emeni. Taura tale na nomu idabedabe. Vakarua wase, Vakatekivu wase 2 na tikina e 15 ki na 17. Sa kauta na tamata na Kalou ko Jiova ka sa vakatikora ki na were ko Iteni me wereca ka vakatawa. A sa vakarota na tamata na Kalou ko Jiova ka kaya, e tara mo kana mai na kau kece ga sa tu ena were. Ia mai na kau sa kilai kina na ka vinaka kei na ka ca mo kakua ga ni kana kina. Ni ko na mate vakaidina ena siga ko sa kana kina. Qo na lesoni nikua ena noda ivola ni wili Vola Tabu na lotu Wesele e Viti kei Rotuma, kena vakarautaki na macawa ni veivakalotutaki. Qo e macawa tiko ni veivakalotutaki qo na lotu Wesele. Kena ikarua, e macawa tale ga ni kena vakananumi na cabe ni lotu ena ika12 ni Okotova, 1835, mai Matanipusi, mai Tubaulaki e Balau. Ena 190 na yabaki, sa 190 na yabaki na lotu ena gauna oqo, na lotu Wesele. E a vakacabera mai na lotu eke meda mai lotu kina o keda. Na isolisoli ni Kalou i Viti. Au vakayagataka tiko na vosa ya. Na isolisoli ni Kalou e Viti na lotu Wesele. Dina ga ni sa vakalewai, Levu sa buturaka sobu. Levu era sa biuta. E yaga me kila Viti. Na lotu Wesele, a isolisoli ni Kalou vei Viti. Ka mai lutu kina na iwau, boko kina na lovo, oti kina na veikanikani. Ra biuta na dui watidra e 10, me dua ga na watidra. Talaraki, talaraki na bure Kalou, tara na valenilotu eda sa raica tu qo. Sa biu na veikalou duidui ni vanua Viti. Sa mai dua ga na Kalou ni vanua Viti. Meda vakasausau mada e kea. A duidui tu na Kalou. Sa qai mai vakaduavatataki. Meda sa qai lotu kina. Na lotu vaKarisito edaidai. Rau le rua ga, William Cross, David Cargill, o tinidrau, tou dui luvedrau. Tou lako mai. Rua ga. Rarama o Viti. Rua ga. Rarama o Viti. Lotu Wesele. Rarama o Viti. Rua ga. Nikua, sa 1000 na italatala, 1000 na matalotu e Viti. Sa qai tubu cake tale na butobuto levu ena loma ni rarama. Cava sa cakava tiko na lotu edaidai? Cava eda sa tutaka tiko na veimatalotu nikua? Ni gauna sa calati kina na inaki, meda sa dui kacivaki keda ga. Keitou ga keitou donu, dou cala o kemudou nomudou papitaiso. Keitou ga keitou donu, cala nomudou Siga Tabu. Gauna eda sa tiko kina oqo, ya na ivakarau ni vunau eda sa rogoca. Sa sega ni kauta mai e dua na tubu cake ki na rarama. Sa qai buto ga vakalevu. Na veiraravui sa qai kaukauwa cake ga ka vakadomobula. Na laba sa tu qo. Na kucu. O ta sa kucuvi luvena. Sa butobuto vakalevu ko Viti. Na lasa i tuba, na veibutakoci, na dauyalewa, na dautagane, sa qai kaukauwa ga. Io rau na le rua ya. E mai biu laivi na watidra kei na lasa kece era cakava tu, sa qai mai dua ga na watidra. Na veivaluvaluti e lutu na iwau. Lutu na iwau. Rau le rua. Qo, na cava da sa vunautaka tiko na tamata lotu nikua? Cava da sa mai vunautaka tiko na veimatalotu sa tu qo? Are we preaching the good news? Or are we preaching about ourselves? Qo na taro levu me taroga na lotu nikua. Vei au sa fail. Sa fail na mission e lako tiko qo. Sa fail. Levu ni lotu ena dua na koro. Sa qai levu ga na vakayagataki waigaga ni veivakamatenitaki. Dei tiko vei au na ka e tukuna o Jisu ena Joni 1:5. Ke sa cilava na butobuto na rarama, butobuto e dro, sega ni kune, seavu, yali. Ke sa bula i ke na rarama ena vosa ni Kalou, me na tu vakacava i ke na butobuto? Ena seavu, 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 seavu. Emeni mada kea. Sa taro mada nikua na lotu. Lotu Wesele sa maroroya mai na lotu qo ena 190 na yabaki. Vakavinavinaka vei kemuni na qase lotu ni maroroya tiko mai na lotu qo. Vakasausau mada kea. Sa mai beci. Levu sa buturaka. Mo ni kila, na lotu Wesele na gauna oqo sa kacivi koya tiko ga na lotu, na Kalou, me vakararamataki Viti. O cei tale e dau vosa ke sa leqa na vakatulewa ni matanitu? O cei tale e vosa? O ira na kai kaila tu oqo, sega sara ni dua e dau vosa. Era galu kece. Qai dau tucake ga na lotu Wesele me vosa ena gauna ya. Vakasausau tale mada i kea. Baleta nona mission na lotu Wesele sa dei tiko ga kina ena gauna oqo. Sega ni se veisau. E vosa tiko. Vosa tiko na vei issues kece ena tubu mai na matanitu. Sega ni dua tale na lotu e dau rogo na domodra. Sega, era galu, era rere. Qai dau tucake tu ga na lotu vakalewai qo, na lotu Wesele, me qai dau vosa tu yani, vakadodonutaka na matanitu. Vakasausau mada i kea. Vei so dau beca tiko, sega tu ni kila na dina oqo. Me kila o Viti, me kila na veimatalotu edaidai. Lotu Wesele na isolisoli ni Kalou ena vanua oqo. Emeni. Au via vunau na bogi nikua ena lesoni oqo. Macawa ni veivakalotutaki. Noqu macawa ni veiqaravi oqo, vakavinavinaka na tabacakacaka levu ka ni nomudou basai kemudou na macawa oqo. Macawa sara tiko ga ni veivakalotutaki, me caka na veivakalotutaki. Qai da vakananuma tiko kina na caba ni lotu oqo. Na gone turaga na Vunivalu koya e qai veisau o koya na 1854. Ka 30 Epereli, qai veisau kina o koya. Dau tukuni, sa lotu ga o Bau, sa lotu o Viti. Qai ra veisau 1854. Ena ka 30 Epereli. Me veisau, me biuta mai o koya na vanua e dau tu kina na nodra lovo. Dua na kena vatu, dau tu i kea me ra moku kina bakola. Me kalawa mai kea, vivei kea beka ga ena vuniu totoka mai ya. Koya na veiyawaki mai Ulunivuaka ki Vatanitawaki. Me biubiu yani kei kea. Tukuna o koya, the longest walk. Ke me yaco ki kea. Me sa saga o koya me biuta laivi na watina e 10, nona bure Kalou, me sa lako me lai papitaiso na siga. The longest walk. Sa taubale tiko o koya. Sa raikivita lesu mai, toso tiko. Raikivita lesu mai, toso. Sa via lotu o koya. Sa via lotu. Kacivi iratou na matanitu o Bau, ratou qai sega ni via mai lotu. Sa qai kaciva ga na yanuyanu kei na vica na koro e tiko kina. Cavutu mai kina na turaga ni ovisa vakacegu oqo. Koya e cavutu mai na koro, dua vei iratou na koro i kea. Kacivi iratou ga i kea me ratou sa lotu. Matai ni Siga Tabu sa qiri na lali. Sa qiri na lali. Ra qai cici mai vata kei nodra iwau, nodra moto, me ra lako mai, me ra mai valu. Sa tukuna o koya, sa sega. Sa sega ni qai kacikaci ni valu oqo. Sa qiri na lali oqo me sa kacivi kina me da mai sokalou vei Jiova. Vakasausau mada i kea. Na lali e tataqiriqiri tiko oqo mai na gauna ya me yacova oqo. Sa vakadinadinataka tiko ga kina na lotu Wesele e Viti ni kacivi koya tiko na Kalou me kaci tiko, me qiri tiko na lali ena nodatou veiyavusa. Qiria tiko, qiria tiko, qiria tiko na lali. Baleta na ilali oqori na itukuni ni vanua oqo Viti. Levu ra sa vakalewa. Sa dau vunau vaqo ra vakalewa tiko na qiri ni lali. Era sega ni kila ni lali ya e tukuna tiko dua na itukutuku levu vei Viti me veisau kina o koya mai na kana tamata ki na veika kece. Ni turaga qaqa tu oqo na Vunivalu. Veisau ena siga oya me sa kaya o koya, lali oqo me sa kacivi ga kina na mai sokalou. Kemuni na vanua vakaturaga i Kubuna, ni maroroya, ni maroroya, ni maroroya na rogo ni lali. Nikua qai qiri na lali, sa levu vei keda sa sega ni via rogoca mai. Sa sega ni via lako, sa sega ni via lai lotu, sa tu ga e vale. Na wekaqu, o iko sega ni kila na italanoa ni vanua oqo. Na italanoa ni vanua oqo, o iko, o yau, nodaru tua, nodaru tukai, era a tu sara tu ga ena veiqaravatu mai na ulunivanua ya. Qo e sega ni nomudou koro oqo. Qo na koro ni lotu oqo. Na koro ni valu e tu ga mai cake ya. Tukuna vei koya, eda sa mai tiko oqo, sa vosa tiko mada na noda koro. Baleta na noda koro oqo sa koro ni lotu, koro ni rarama oqo. Qo. Koro kece tu qo e matasawa, qo sa koro ni rarama. Na noda koro e tu mai veikau cake ya. Tukuna vei koya Jisamu, o iko tu sara tu ga mai na veiqaravatu mai cake ya. Tukamu a tu mai kea. Tukamu. Turaga na Tui Cawaci qai mai dabe tiko i ra qo. Tukai, ka kece era tiko mai cake ya. Dou rogo na muria na kena italanoa era tu mai cake ya. Kena ikarua, Waladravu, dau tukuni vei keitou mai Vanua Levu. Waladravu. Luvaiwale. Tukuna o qai mai vakaisulu toka qori, kua ni o dokadoka tiko. Tukuna vei koya Jisamu, kua ni o dokadoka ni o sa vakaisulu toka qori. Iko na kawa ni tamata Luvaiwale. Sega na isulu. Tu i veikau. Sega tu na nomu isulu. Qori na ka e kauta mai na lotu, na isulu qori. Tukuna vei koya Jisamu, na lotu e kauta mai na isulu qori, kua ni viavia levu tiko iko. Kua. ABC, era sini kila. One, two, three, era sini kila. Sa mai kila toka qori, baleta na lotu a kauta mai na ABC, one, two, three ke. Tukuna tale vei koya, o iko no school, ba vulu tu o tua o nau, sini kila tu na ABC, one, two, three. Eda kalougata, da vakasausau vua na Kalou, ni nanumi Viti mai, mo bau mai kila tu na one, two, three, ABC. Sa mai viavia levu tu na ka qai muri mai. Na matanitu, sa oti e 30 vakacaca na yabaki, sa qai mai duri na matanitu o Viti. Ia sa cici makawa tu mai kina na lotu. Sa rarama tu kina na noda vanua. Sega ni tekivu na matanitu na vanua oqo. Na vuli e tekivuna na lotu. Vuli matai, vuli idinia, tekivuna na lotu. Vuli qasenivuli, tekivuna na lotu. Tekivuna kece. Vakavalenibula na lotu. Kauta mai na tabana ni bula i Viti. Kua ni o tekea. Kua ni o vakanadakuya. Baleta o iko tiko cala tiko i ke. Ni ko tiko cala, o iko na sini kauwaitaka na lotu sa lako tiko oqo. Au vakavinavinaka vei kemuni na veisoqosoqo lotu. Eni sa tekivu tiko oqo. Ni maroroya na lotu. Kakua ni veivakaveitaliataka. Ia na lesoni nikua, e via tukuni ga kina, rogoci au. Vunau ena bogi nikua, bula ena inaki. Emeni? Bula ena inaki. Ia, you are here for a purpose. O tiko qo ena dua na inaki. Tukuna vei koya e yasamu, o iko tiko qo ena dua na inaki. Sini o tiko vakaveitalia tiko qo. Tukuna vei koya, kua na tiko vakaveitalia. Tarogi koya, vakacava o iko? O nomu tiko qo o cava? O iko kila tiko na inaki nomu tiko se o tiko vakaveitalia? Kila ni o calata na inaki. Ni sa calati na inaki, sa na leqa nomu tiko i ke. O na sotava tu na kalou ca, tavutu, tasogo, tao, baleta e cala tiko na inaki nomu tiko qo. Cala. Cala. Rau na vuda e cala na inaki. Rau qai mai cala e muri. O Iteni, o Iteni kena ibalebale vakacegu. Sautu. Vinaka na vosa na Iteni. Rau tiko mai Iteni, totoka, taucoko na bula. Qai calati na inaki. Calati na inaki. Rogoci au sara, ni dua tiko i ke, qai calata na inaki nona tiko, o na sotava na dredre ni bula. Eda vakainaki kece na ka eda cakava. Dua lai vuli tiko na kena inaki. Dua lai qoli tiko na kena inaki. Dua lai teitei tiko na kena inaki. Sega ni dua e cakava e dua na ka e vuravura oqo me sega na kena inaki. There must be a purpose. Ia na inaki ya me qarauni vakavinaka. De sa cala mai na inaki. E sega ni inaki ni Kalou oqo me dua e curu i Saint Giles, leqa nona qavokavoka ena marijuana. It's not a purpose. Sega ni inaki nona tiko i ke. Sega ni inaki ni noda tiko i ke me bukete dole e dua na goneyalewa. Sega. E sega ni inaki ni Kalou ya. Ia raica sa tu qo. Kena ibalebale, o Viti sa lako tani mai ena inaki ni Kalou. Sa vakatara e vuqa na ka. Na veidauci vakaveitalia. Na lasa i tuba vakavuvale. Sa tekivu basika na noda vanua meda qai qarauna vakavinaka. Ni da sa lako tani mai na inaki ni noda buli, mo kila ni o na sotava na leqa ena vuravura oqo. Inaki. Tukuna vei koya na inaki. O iko mo tiko i ke na inaki. Mo kila na bogi nikua, what is the purpose of you being here? O buli vakacava mai mo mai tiko i ke? Matai, o iko buli mai mo tamata. Laveliga mada o koya tamata. Koya sega ni tamata kua ni laveliga. A? Ei. So na kemudou i Lomaiviti ko sega ni tamata. E cava? Oi. Vakasausau vua na Kalou. Vakasausau. Rogoci au sara. Ke o tamata, qai nanuma, e biu tiko mai ke na Kalou. Not your mom, not your dad. No. Not your parents. It's God who brought you here. Tukuna vei koya na Kalou, tukuna vei koya, e, na Kalou e biu tiko mai ke. Na Kalou e biu tiko mai ke. Biu tiko mai ke na dua na inaki. Na inaki mo mai bula kina i ke, me vinaka kina na vanua, vinaka kina na veiwekani, sautu kina na noda bula ena veisiga, da sotava na veika vinaka, ni donu na inaki. O na kalougata kina ena yakavi edaidai. Emeni. O iko sa kila ni o tamata. Sa kila ni biu tiko mai kea na Kalou. Okay, why you committing sin? Cava o cakava tiko kina ivalavala ca? Calata na inaki. Ke dua e cakava tiko e dua na ivalavala ca, o iko calata tiko na inaki tiko ke. Sini biu tiko mai kea na Kalou mo mai valavala ca, sega. Tukuna vei koya e yasamu, sini biu tiko mai kea na Kalou mo mai valavala ca tiko. Mo vosa ca tiko, mo kakase tiko, veidusi tiko, cata tiko na wekamu. It's all sin. Mo mai mateni tiko, vakayagataka tiko na waigaga ni veivakamatenitaki, veidauci vakaveitalia. No! Sini kila na, sini biu tiko mai kea na Kalou ena inaki ya, sega. Tukuna vua, kua ni o cakava tiko na ivalavala ca. Sini inaki o lako mai kina. Tukuna vei koya e yasamu, sini inaki o biu mai kina. E so e ga tiko ga mai, tukuna vei koya e yasamu, sini mai inaki o lako mai kina, mai cakava tiko na ivalavala ca. Na kena nomu tiko ke mo cakava na ka vinaka, emeni? Sa rauta na ivunau, ke o sa kila ya, mo tiko ke mo cakava vinaka, sa rauta na ivunau. O tiko i ke mo cakava na ka vinaka. Sa cakava ga e dua na ka ca, that is not the purpose. Ya sa sega ni inaki ni bula ni nomu tiko ke. Vakaemeni mada ga. Simple, simple message. O iko buli mai mo tamata, biu tiko mai kea na Kalou. Ia na inaki e biu tiko mai kina i ke, mo mai valavala vinaka, muria na nona lewa na veika kece. Sa vinaka, dua, dua. Na inaki nomu biu mai ke. A sa kauta na tamata na Kalou ka vakatikori koya ki na were, vaka na lesoni, Vakatekivu 2:15. Sa kaya, wereca, vakatawa. Wereca, vakatawa. Niu tukuna na wereca, eda kila na tu vakoro. Na cocona ni macawa oqo, ke sega ni wereci, sega ni samaki, sini koca na brush cutter, sa na tubu levu na co, eda sa sini via tiko i ke. Emeni? Okay, niu sa tukuna yani oqo na wereca, iko sa kila. Ke bale sa samaki tiko ga. Emeni? Bale, kua ni cakava e dua na ka me vakadukadukalintaka na noda tiko. E dua na vanua savasava oqo Rotuma. Wow. Era raici na drau ni niu e sega. Na, sa savasava vakaoti. Mataka lailai o raici ira rekireki. Yaco na gaunisala levu era rekitaka ke ra sa reki mai matanivale oqo. Nodra gaunisala levu ke ra rekitaka na gaunisala levu me savasava tu. Savasava. Tarogi koya tiko sa, vakacava tiko kedatou? Kedatou kai Viti. Sa qai vakacava na yalomu? Vakacava na yalomu? E wereci tiko. Tarogi koya, e wereci tiko ena vosa ni Kalou. Me vaka e tukuna na Efeso, vosa ni Kalou, sa mucu na iseleiwau batirua, na isele, sa sele ni werewere. Vakacava tiko qori na yalomu? E wereci tiko na soqosoqo lotu tiko kina, sa samaki tiko kina, se sa qai duka vakalevu tiko ga? Matai ga ya. O iko lako mai ke, mo mai werewere tiko. Sa samaki tiko, maroroya me savasava na noda tiko. Emeni. Na kalougata na tamata yalo savasava ni na cava? Raica tiko na Kalou. Na Maciu wase 5 tikina e 8. Savasava. Savasava. Tukuna na Kalou. Na vu ni nomu wereca me savasava tiko, maroroi tiko. Vunau ni Soro 19:2. Mo dou savasava, niu sa savasava ko i au ko Jiova nomudou Kalou. Savasava. Dua na yalo ca e tiko i ke. Dua na tamata yalo ca e tiko i ke. Iko cata tiko na wekamu. Qori e sini yalo savasava qori. Qori a duka ka dina sara. Tukuna vei koya e yasamu, na duka dina e tiko qori. Ni o cata tiko na wekamu, o iko sa bera ni savasava tiko o iko. Duka qo, o vakananuma tu ga, on tu ga mai na veigauna. Raici karua ga, on mai ke. Play taka tale iko, rewind ga vaqo, play sara. Nomu press button na play, sa on sara ga mai nona vosataki iko karua e dua gauna. O mai nene yani o iko cudru. Sa yalo ca sara tiko ga qori. Bera savasava. Vakasavasavataki iko, emeni? Me savasava tiko na yalomu. Tukuna na Kalou, ke o sa, o yau Kalou savasava. Ke o via qaravi au, ia mo yalo savasava. Dou yalo savasava, niu sa savasava ko i au ko Jiova nomudou Kalou. Emeni? Ia. Matai ni Cesalonaika wase 5, tikina e 23. Dou maroroi kemudou sara. Me vakasavasavataki kemudou na Kalou ni veivakacegui. Ka mo dou maroroya me kaukauwa sara cala na yalomudou, lomamudou kei na yagomudou, me yacova na siga e lesu mai kina na nomudou Turaga. Me savasava tiko na noda bula me yacova na lesu mai na Turaga. Emeni. Savasava. Nanuma tiko nikua, o iko tiko i ke, mo raica. Vakasavasavataka tiko na nomu bula. Veigauna kece, savasava na nomu rai, savasava na vakasama, savasava na yalomu, savasava na gadre ni yagomu. Me savasava na bula. Ena veisiga, veimaliwai me savasava, vosa me savasava, cakacaka me savasava. Ka kece ga mo cakava, me tu kina na savasava ni Kalou. Baleta Same 24, tikina e 3 ki na 4. O cei ena cabe cake ena ulunivanua i Jiova, se tu ena nona yasana tabu? Koya ga e liga savasava, ka yalo savasava, sega ni vagolea na yalona ki na ka wale ga, se bubului vakailasu. Ya na tamata ena lako vua na Kalou. Baleta cava? Ni mai maroroya koya na nona tiko i ke ena inaki. Weretha, mo weretha, mo vakasavasavataki iko. Emeni. Sa yaco na message. Taro kei Jam, sa yaco ni partner. Sa yaco ni. Ke sa yaco ni, au sa tomana na kena karua. Sa toso. Okay, kena karua qo. Karua ni inaki au tiko kina ke. Na karua ni inaki au tiko kina ke. Mo vakatawa. Vakatawa. Vakatikora, weretha, vakatawa. O Iteni, au sa kaya oti, vakacegu. Peace. Prosperity. Ya na balebale ni vosa qo na Iteni. Kena ibalebale, ni da tiko i ke, sa noda itavi, ni da tiko na Iteni qo, me da maroroya na Iteni. Na vakacegu, na marau, na savasava, na vinaka, me tiko na noda veikorokoro qo, e dodonu me basika kina. Baleta ni da tiko ena inaki, kauti keda mai kina na Kalou, me da tiko na Iteni ni Kalou. Taro. Tiko qori vakacegu. Tiko qori sautu. Tiko qori vinaka. Se o lomaocaoca, o rarawa, o bikai, vakila na tavutu, tasogo, tao, ena bogi nikua. Rairai, sega ni o sa sega ni o tiko e Iteni. Au a luvaiwale. Au qai vunitaki au. E cava? E kuvai. Atama, e kuvai. Au a rogoca na domomuni. Au qai madua, au sa rere, au sa vuni. Au sa kila niu sa luvaiwale. Isa, na bula luvaiwale sa sega ni vakatawai vakavinaka na bula. Sa yadravi, sa sega ni yadrava o koya na nona gauna. Sa curu mai na tevoro. Ni sega ni vakatawa, curu mai na tevoro, mai veisautaka na Iteni qo. Koya na vanua ni reki, marau kei na vakacegu e dodonu me kune ena noda veivuvale kece qo. Qai curu mai na tevoro, qai kauta mai o koya e dua na draki ni bula vou, ni mai veisautaka o koya na ka e vinakata na Kalou. Vakatawa, vakatawa, vakatawa. Emeni. Qo, vakatawa na nomu bula. Baleta na cava? Dou vakatawa, dou masu, kakua ni rawai kemudou na vere. Ya na ka e tukuna o Jisu. Qarauna tiko na meca kece tu qo, o iko mo vakatawa. Vakatawa. Kena ikarua, tukuna tale o Jisu. Dou vakatawa. Dou sa sega ni kila na siga e lesu mai kina na Turaga. Dua, vakatawa tiko, baleta na kemu meca. Kena ikarua, vakatawa tiko, baleta o Jisu ena lesu mai. Tukuna vei koya o Jisu, Samu, kua ni wele, o Jisu ena lesu mai. Maybe tonight or tomorrow. Please, vakarautaki iko, vakatawa tiko. Emeni. Emeni. Tiko i ke na inaki ya. Weretha, vakatawa. Vakasavasavataki iko, vakatawa tiko. Tukuna vei keda na Vosa Vakaibalebale wase 3, tikina, wase 4, tikina 23. Mo vakatawa vakavinaka na yalomu. Sa taka mai kina na ivurevure ni bula. Rogoci au, na yalomu. Vakatawa, not your bank account. No. Sega. Na ivurevure ni bula e sega ni tiko ena nomu bank account. Na ivurevure ni nomu bula e tiko ena yalomu. Tukuna vei koya o Jisu, na ivurevure ni nomu bula e tiko e yalomu qori. Tiko e yalomu. Guard your heart with all diligence, for from it flows the spring of life. Vure mai kina na bula. E tiko e yalomu qori. Rogoci au sara. Kemuni kece na vuli, na vuku, ke mani vakacava nomu koroi na kena cecere, e sega ni tiko i kea na kena veisautaki na yalo ni tamata. Mai na ca kei na vinaka e sega ni tiko ena dua na ivola koroi e rawati vuravura. Ke mani vakacava na cecere ni vuku, ke mani vakacava na veika kece, rogoci au, na veisautaki ni tamata ena qai veisau ga ni rogoca o koya na vosa ni Kalou, qai veisautaka na yalo ni tamata. E tiko ga na vosa ni Kalou. Sega ni tiko e dua tale na ka. Kena ibalebale, kevaka sa o koya oqo e ivurevure ni bula e dodonu me maroroi, e dravi, vakatawai tiko. Vakatawa vakavinaka tiko na yalomu na wekaqu. Vakatawa. Tukuna vei koya tiko sa, vakatawa tiko na yalomu. O iko sara ga o kakase wavoki tiko qo, o iko dina. Sega ni o iko dina o koya sulu vulavula tiko, lako tiko valelotu. O iko dina o kakase wavoki tiko, a na yalomu. Valavala ca rawarawa tu ga. O iko dina o vosa ca wavoki tiko qo. Sega ni o koya sulu vulavula mai, sega. Qori a nomu vale. O iko dina o vosa ca mai ya. Nanuma tiko, ya na duka. Kua na vosa ca. Emeni? Tukuna vei ira na luvemuni, tukuna vei ira na dau vosa ca, kua ni dau vosa ca e tabu. Koya sega ni rerevaka na vosa ca, baleta e sega ni na lewai kina. E rerevaka tiko o koya na laba, baleta e na lewai kina, lewai kea. E sega ni kila o koya ni rau tautauvata sara na mata ni Kalou na laba kei na vosa ca. E rau na tini ruarua ga ki eli. Maciu 12:36. Vosa ca kece dou na cavuta, dou na tarogi kina ena siga mai muri. Sega beka ni o veilewai na mataveilewai i Suva. Ia mo rogoca, ena veilewaitaki iko ena nomu vosa ca na Kalou. Maroroya, vakatawa na yalomu ena bogi nikua. Vakatawa, so na dau mateni e tiko, tabu na mateni. Yaqona ni valagi, marijuana, se yaqona ni Viti, tabu na mateni. Tabu na mateni. Kemuni na qase lotu. Qori na ivalavala ca. Kalatia 5:19, 21. Ena sega ni curu ena matanitu vakalomalagi o ira kece era kitaka na veika oqo. Cava soti? E tu i loma ya na daumateni. Ke o mateni tiko, rogoci au sara. Forget heaven. Forget heaven. Remember hell. Veisautaki iko. Kua ni dau vakasaga na mateni. Emeni? E so na ka na ivalavala ca eda cakava tiko, ka da sa mataboko, da sega tu ni kila. So vei keda qo sa segasega tiko ni lotu. So sa segasega tiko ni lotu. Qiri na lali lotu, gunu yaqona tiko ga. Qiri na lali lotu, yaloyalo tiko ga. Sa tiko i ke so. Dua tale ga. Ni vadrati ira na luvemuni me ra lai vuli na veimataka. Lako, koronivuli. Sauma vodovodo. Sega ni o vadrati ira ena masumasu ni mataka lailai me ra lai lotu wale ga i ke. Ko sega ni sauma na kena vodovodo. Sa sega. You wake them up, wake them up for 5 days in a week. But you never wake them up on Saturday to go to masumasu. And on Sunday. So na itubutubu tiko ke. A cava o ni sa via tea e lomadra na luvemuni? Cava na ka talei o ni nanuma ni ra na bula kina? Cava? Vakatawa. Vakatawa. Wereca. Wereca. Vakatawa. Sa kena iotioti qo. Kena iotioti ni ka au via tukuna qo. Rogoci au, na inaki nomu tiko qo. Wereca, kena karua vakatawa. Kena katolu qo. I Atama. Raica na kau kece tu qo. Io saka. Kau kece tu qo. E dua na kau e tu i loma ya. Loma donu ya. Ko tou ni tovolea mo kania. Siga o na kania kina o na mate. Na nona biuta na Kalou vua na tamata na galala ni digidigi, me digidigi kina, me rawa ni laurai tale ga kina, e talairawarawa na tamata vua na Kalou se sega. Biuta kea. Rogoca tale. Na veika e cakava oqo na Kalou ena nona vakatikora na tamata ena were, me biuta kea na vunikau, baleta me raica kina na Kalou, me solia kina vua na tamata na galala me digidigi kina, se muria, talairawarawa ena vosa ni Kalou, se beca, vakanadakuya, ka ni rarawa. Ni a qai taura na ikalawa o Atama me sa kua ni vakarorogo vua na Kalou, me vakarorogo vua na vulagi. Sega ni dua e tiko i ke, tiko i loma ni lotu, loma ni were, ia sa vakarorogo tiko na domo ni vulagi. Sa vakarogoca tiko na domo ni vulagi. Kakua ni vakarorogo na domo ni vulagi, baleta e dau veivakacalai na vulagi. Kua. Qai taura na ikalawa o Atama me sa biuta na vakarorogo, sa sega ni talairawarawa o koya na vosa ni Kalou. Kena ikatolu, au via tukuna ga oqo. Ni yalovinaka sara na lewe ni vanua ni talairawarawa ki na vosa i Jiova. Koya sa lomani au, talairawarawa ki na noqu ivunau. Joni 14:15. Kemuni na itabagone, ni qai qarauna vakavinaka. Ni ko sa cakava na ivalavala ca, o sa talaidredre ena vosa ni Kalou. Talaidredre. Sa caka tiko na lotu, ni sa sega ni lotu, ni sa talaidredre vua na Kalou. Sa sega ni via lai lotu. Ni sa via qarava na kalou tani, sa sega ni via qaravi Jiova. Sa na lala valenilotu, but sa lewe levu era sa qarava na kalou tani. Gunu yaqona, kalou tani, sara TV, kalou tani, vakayakavi tiko ga, sa sini lomaleqataka o koya na nona qaravi Kalou. Sa tiko i ke eso, dauvunau, ni sa cakava tiko na itovo ya, ni qai qarauna vakavinaka. You are not worshiping God. Sini dredre vua na tevoro me vakamataliataki ira na nona parofita, me ra vaka tu na parofita ni Kalou. Tukuna o Paula vei ira na kai Korinica. Me da lai tu, me da vunau tu, ia da sa parofita tu na nona tevoro. Why? Because we disobey God. Eda sini via rogoca na nona vosa. Sini via rogoca ni sa kacivi keda me da lai qaravi koya. E qiri tiko na lali qo me da lai lotu, me da cava? Me da qarava na Kalou. Io, sa qarava e dua na kalou tani, sa sini via lako kea. Sa lala na noda valenilotu edaidai. Ni yalovinaka, ni tu vakadodonu, ni talairawarawa vua na Kalou qo. Baleta o koya ga e kauta mai na bula. E buli iko ka soli iko mai ke, mo mai tiko vakatawa wereca, mo qai muria tiko na nona ivunau ena veigauna kece ga. O iko ga o na vinaka kina kei na nomu matavuvale. Digidigi cala sa digidigi kina o Atama ena siga. Na watiqu ga, ko ni a solia mai vei au. Baleta o koya a soli vua na ivakaro. Atama, sini soli vei Ivi. Sa bera kina o Ivi a sa soli vua. Atama, o iko cava o kana kina? Koya ga na marama o ni a solia vei au. Koya qo e solia mai vei au. O io, sa qai kana. Ia rogoca, ni ko a vakarorogo ki na domo ni watimu qo, sa qai yaco na leqa i vuravura. Ia au marau ni dua tale na ikarua ni Atama. E tukuna vei keda na ikarua ni Korinica wase 15 wase 15, o Jisu Karisito. Koya qo qai mai sereki keda ka vagalalataki keda mai na ivesu ya. Ke o lako mai vua ena bogi nikua, rogoci au. O iko na dua na turaga marama, o na dabe lesu tale ki na inaki o buli kina. Ia ni o sa dabe lesu na inaki ya, kila na cava? O iko na kauta mai na vinaka, na sautu, na marau, na vuavuai, na cavuisausau ena loma ni nomudou vanua. Baleta ni ko sa vakadaberi donu tale, o Jisu ga e rawa ni cakava ya. Na ikarua ni Atama sa lako mai, mai mate mai Kalivari kauveilatai. Na inaki ka lako mai kina o Jisu qo. Me lako mai, me mai mate e Kalivari. E bolea. Na inaki donu, cakava na ka e dodonu, e bula kina o vuravura. Ni cala na inaki, o na sotava na leqa. Ia ni sa donu na inaki nomu tiko ke, bula ena inaki. Jisu ni lako mai, sa mai vakayacora o koya na inaki ka talai mai kina me vakabulai vuravura. Au sa bula, o sa bula, eda sa bula, eda vakabulai ena vuku i Jisu, koya sa lauvako mai Kalivari na kauveilatai. Sega tale ni dua ena solia vei keda na bula. Sega. Not your money, not your work, not your profession. No, only Jesus Christ can save us tonight. He's our Savior, our Redeemer, our Deliverer, Jesus Christ, who was hung on the cross and shed his precious blood for you and for me to cleanse our sins so that we are saved. Meda vakabulai, meda sereki tale ena ka cakava mai na tevoro, sa mai calati kina na inaki. Jisu, ena bogi dede au sa sureti kemuni. Sureti tiko na wekaqu. Dua beka ena bogi nikua e lomalomarua tiko na nona bula. Dua beka sa tamata segasega tiko ni lotu, sa lotu vagauna ga. Dua beka e tiko qo dauvunau tiko. Ia dau caka tiko na lotu, o koya e gunu yaqona tiko. Caka na matasiga o koya sa sega ni dau lakova. Lesi ga na vunau, loma sa tiko vunau. Na wekaqu, au kerei iko. O iko e dodonu mo veivutuni nikua. Baleta na inaki o tiko kina qori, you are on the wrong path. Please. Baleta ni o sa tara dua na inaki, na veivakalougatataki e tu i kea. Tukuna tiko na iVola Tabu ena iVakarua wase 10, 33. O na vinaka kina ke o sa muria. Sa wawa tu ena bogi nikua o Jisu mai. Lako mai. Lako mai. Dua beka na dauyalewa, dautagane. Sega ni lako tani mai na garogaro ca e tiko qori. Lako mai na bogi nikua. Jesus can set you free tonight. Come. Lako mai ke. Sureti iko ena bogi nikua. Dolava na yalomu. Sa wawa tu ena bogi nikua o koya. Lako mai. Lako mai, au sureti iko. Kua tale qai bureitaka na nomu bula vei Jisu. Don't ever say no to Jesus. No. Say no to Satan. So sini via lako mai. Au mai sureti keda na tamata ivalavala ca. Koya ivalavala dodonu, kua ni lako mai. Au sega ni mai sureti iko. Lako mai vei Jisu. Lotu vaKarisito, sa sureti ga me lako vei Jisu, e tu cake lako. Sega tale ni dabe. Sa cici sara ga vei Jisu. Ke o valavala dodonu tiko yani keri, au sega ni mai sureti iko. Sa ivalavala ca na tamata kece ga. Sega ni yacova na ka e vakarautaka kina na Kalou. I am a sinner. Lako mai vei Jisu. Ni da sa tamata ivalavala ca. Lako mai. Nomu bogi nikua e bogi vinaka. Bogi ni veivakabulai, ni veisereki, ni veivakaukauwataki, ni veivagalalataki. Vei Jisu Karisito na wekaqu. Lako mai na bogi nikua. Lako mai. Ke o valavala dodonu, tiko ga ni keri. Tiko ga ni keri, au sega ni mai sureti iko. Au mai sureta na tamata kila ni tu nona malumalumu. Rogoca na ivunau. Sa ciqoma, au sureti iko na bogi nikua. You come to Jesus. Come as you are. Come as a sinner. Jesus Christ will receive you tonight. Na ciqomi iko Jisu na bogi nikua. Lako mai vei Jisu na wekaqu. Lako mai vei Jisu. Lako mai, dolava tiko na yalomu. Dolava tiko na yalomu. Dolava na yalomu, vakatusa tiko nomu bula vei Jisu. Ke o kila ni o sa sega tiko ni vakasavasavataka rawa tiko nomu bula. Sa tubu vakalevu tiko ga na butobuto, na ca, na duka. Ke o sa vakila ni sa sega mai na nomu gauna ni vakatawa, mo masu, mo wili Vola Tabu, mo lotu. Sa sega ni vakatawai tiko na bula oqori. O iko nomu bogi nikua, mo vakavoui kina ena kaukauwa ni Yalo Tabu. Lako mai vei Jisu na bogi qo na wekaqu. Vinaka vakalevu na lako mai vei Jisu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Jisu ga, Jisu ga. Io, Jisu ga, na sala, na dina kei na bula, Jisu na wekaqu. O lako mai qori, o lako mai vei Jisu. Sega ni o lako mai lotu Wesele, sega. O iko lako mai vei Jisu. Lako mai. O lesu tale nomu lotu. Lai qaravi Jisu ena nomu lotu. Lako mai vei Jisu ena bogi nikua. Lako mai vei Jisu, dolava na yalomu. Vakatusai koya ena bogi nikua. Vakacegu ena nomu ena bogi nikua. Wekaqu, bogi nikua. Tani sa dolava tiko na yalomu vei Jisu. Sa rogoca na ivunau na inaki ni tiko i ke. Raica, vakatawa. Talairawarawa tiko na vosa ni Kalou. Sa mai vuki tani na tamata. Sa sega tale ni dua na nona inuinui me lesu tale kina vua na Kalou. Jisu ga. Ya ga na ivunau na bogi nikua. Kua ni nanuma ni nomu ilavo, kua ni nanuma ni nomu cakacaka, kua ni nanuma ni veika o rawata tu oqo e rawa ni vakabulai keda, e sega. Without Jesus there is no life. Sa sega na bula ke sa sega o Jisu. Ia au kacivi iko mo lako mai vei Jisu na bogi nikua. Sega ni mai lotu Wesele. Sega. Mo lako ga mai vei Jisu. O iko lesu tale nomu lotu. Jisu e qaravi tiko kina. E qaravi koya kina vakavinaka. Sa donu? Vinaka. Vakamurimuri au na bogi nikua. Turaga Jisu, au sa rogoca na nomuni vosa. Au sa vakabauta ka vakadinadinataka niu sa tamata malumalumu sara ena inaki o ni a biuti au mai kina ki vuravura. Au sa sega ni wereca, sa sega ni vakatawa, au sa talaidredre vei kemuni kei na nomuni vosa. Ia au vakatusa na noqu bula ni vosoti au. Au sa vuki tani, kau sa ivalavala ca. Au kerea ni vakasavasavataki au ena nomuni dra. Vinaka vakalevu na veiciqomi, vinaka vakalevu na nomuni vosa sa vakararamataki au. Au sa dolava na yaloqu ki vei kemuni ka ciqomi kemuni, mo ni sa noqu Turaga, ni noqu Kalou, ni noqu iVakabula. Au sa cabori au ka soli au vei kemuni, ni tauri au meu sa nomuni. Au sa vakabauta, au sa vakavoui, au sa sereki, au sa vakabulai, au sa vakatusa niu sa rawata na bula e rawa vakalevu, na bula tawamudu. Emeni. Kemuni sa neimami Kalou levu, era mai vakavouia na nodra bula e lewe vuqa, lewe vuqa tale ga era sa kunei kemuni ena siga nikua. Era sa kalougata. Keimami sa cavuta na vakavinavinaka vei kemuni ni ra sa lesu tale vei kemuni, me ra maroroya tale na inaki ni nodra tiko i ke. Nomuni a vakasucumi ira mai ke na Kalou, era sa na maroroya tale na kena inaki, me ra wereca, me ra vakatawa, me ra talairawarawa ki na nomuni vosa, me ra bula kina o ira na vanua kei na nodra kawa ena veisiga ni mataka. Vinaka vakalevu Turaga na veiciqomi, ni tauri ira dei ena yakavi nikua. Masu ena yaca i Jisu ka iVakabula. Emeni, emeni. Vinaka. Tiko e lelevu sa solia oti tu na nona bula vei Jisu, levu sa papitaisotaki oti. Ia dau tu na noda malumalumu. Eda vakavinavinaka ni dau veivakavoui na Kalou na Yalo Tabu ena noda bula. Qo e dua na bogi ni veivakavoui. Ia e so tale ga ena veisoqosoqo lotu era se bera tu ni a vakaio ena dua na gauna vei Jisu. Me ra cavuta, Turaga, au sa vakatusa ni au sa solia noqu bula. E se bera tu ya. Rogoci au. Qo na ka e vinakata tiko na Kalou me cakava na tamata kece ga. Ia ni ko sa cakava nikua, rogoci au sara. E sini marau wale ga na vanua oqo. Sini marau na nodatou koro. Kila na cava? Ni dua e lesu nikua, e marau o lomalagi. Kena ibalebale o iko na vakamarautaki lomalagi nikua. A dua na ka levu ya. Sini marau na tamata, e marau sara tiko ga o lomalagi. Au sa kerei iko, kua ni o rere, kua ni o madua, nikua oqo nomuni siga ni sucu vakayalo. Sa na volai tale ga na yacamuni mai kea, baleta ni sa mai vakaiotaka. Raica, au sa tu ena mata ni katuba ka tukituki. Ke dua e rogoca na domoqu, nona vosa, ka dolava na mata ni katuba ni yalona, au na curu kina. Ya sara na ka e yaco na bogi nikua. Jisu ena qai curu ga. Sini rawa ni o lotu tiko, sini o solia na bula vei Jisu, sini rawa ya. Baleta o Jisu se bera ni lewai iko. O iko na solia na bula me qai lewai iko o Jisu. Ia, ni ko sa dolava nikua, au sureti iko, lako sara kadua. Sa tu mai ya o ratou na cauravou me ratou veiqaravi nikua. Vola na yacamu, nomu isoqosoqo lotu. Mo lesu tale ki nomu isoqosoqo lotu, na qai lai qaravi kea. Ke o papitaiso tabalomoci, qai lai papitaiso yani kina. Lako i sara, lako, toso, toso. Dua ga e toso qo, e toso kece o keda. Toso mada ga e dua na tamata yaloqaqa, toso. Qori, lako i kea. Se o lotu cava, se o lotu cava, o sini via kila. O iko, au sa kila ga mo soli bula vei Jisu, toso. Cauravou, goneyalewa, turaga, marama. Lako, toso. Toso, lelevu tiko ke. Lako, kua tale o madua. Lako i kea. Lako i kea. Ena volai na yacamu, na yaca ni nomu isoqosoqo lotu, o na vakatalai lesu tale kina. Ena kau lesu tale ya, mo lai qaravi sa na kadua. Au sa matata tiko i kea. Au sini mai veitokitaki o yau. Ni rogoci au sara, au sini mai veitokitaki. Au sini via toki iko mai keri ki ke. Mo mai lotu Wesele, e sega. O yau, au mai veivakalotutaki. Emeni. Vakalotutaka ga na yalomu, sotavi Jisu, lesu tale nomu lotu. Nomu lotu tiko kina qori, o iko rawa ni rawata kina bula tawamudu. Sa donu, e? Au rawa ni rawata na bula tawamudu noqu lotu Wesele tu qo. O cei mada e rawa ni vakacala ya? Na noqu vakabauta ni sa tukuna vei au na Roma, tukuna o Paula. A yalo oqo sa tukuna mai vei au niu sa luve ni Kalou. O cei e rawa ni kauta tani ya? Ni sa tukuna na yaloqu niu sa luve ni Kalou. Au sa kaci kina, Apa, Tamaqu. Emeni mada ya. Ia. Rogoci au. Keda na sa tiko qo. Ia, ira sa soli bula ya. Kemuni, keda kece qo sa soli bula oti. Sa dodonu me rarama noda vanua. Se cava? Na levu ni tamata sa soli bula oti tu qo vei Jisu. E dua na ka e leqa tiko qo. Levu sa soli bula vei Jisu, ia era dabe tiko ga ena idabedabe ni veiliutaki. Jisu dabe tale tiko i ra. Ya na vuna e leqa tu kina na noda bula. Baleta o Jisu, donu me dabe o koya ena idabedabe ni veiliutaki ni noda bula me lewa. Me caka na loma ni Kalou ni noda bula, me dabe o Jisu ena idabedabe ni veiliutaki. O keda meda dabe i ra, qai vakarorogo vua. Nikua, e rairai levu vei keda oqo, e dabe tale tiko o koya i cake na idabedabe, Jisu sa biu tiko, o iko sa biu Jisu tale tiko i ra. Sa lala tiko na noda valenilotu. O cei e vakalala? O ira tu na ibulubulu? O cei? Keda ga na tiko qo. Keda ga na tiko qo. O cei e vakalala? Keda. Ni rogoci au sara. O iko dodonu mo tamata dau lotu. Emeni? Ke o via lako i lomalagi, veitalia nomu soli bula, veitalia nomu papitaiso. Ni o sa sega ni dau lotu, you forget heaven. Forget heaven, you are not going there. Baleta na cava, talatala? Cava au sa na sega ni lako ki lomalagi niu lotu tiko qo? Rogoci au. Ke o vucevuce sara tiko na lotu, mo na qai lai lotu vakacava i lomalagi? O lomalagi e caka ga kina na lotu. Sega ni dua tale na ka. O lomalagi e lai lotu ga. Qai lotu 24/7. 24 na aua dua na siga. Vitu na siga dua na macawa. E caka tu ga. Continuous. Ongoing. Church service mai kea, lai wilika. Vakatakila 7:15, 17. Era na qaravi koya na nona valenilotu, siga kei na bogi. Ke o sa vucevuce sara na lotu ke, vosota, o lomalagi e sega ni rawa tiko. Emeni? Tekivu nikua, lako sara ga, lako, lako, vakamatautaki iko na lotu. Emeni? Levu vei keda oqo, e oso tiko na Siga Vakarauwai, oso tiko na community hall. Siga Tabu, lala valenilotu. Sa noda bula sara tiko ga na kai Viti qo. Se cava? Ia vosota, au via tukuna vei iko, there is no community hall up there in heaven. O na qai yaco i vei? Ke o dau matau tiko ga na holo, valenisoqo, sega ni o lako i valenilotu. O na qai yaco i vei? Qarauna de ko mate ena bogi nikua, o calati lomalagi. Emeni? Nomu siga dina, nomu tutu vakalotu qori, sega ni kauti iko ki lomalagi. Koya ga e cakava na loma i Tamaqu sa tiko mai lomalagi. Emeni? Dua ya, dau lai lotu. Kena karua, keda meda bula ena vosa ni Kalou. Wilika nomu iVola Tabu. Vakarorogo vosa ni Kalou. Me vosa tiko mai vei iko na Kalou. Vosa tiko mai, vosa tiko mai, vosa tiko mai. Me vakararamataka na yaloda ena veigauna na vosa ni Kalou. Sega tale ni dua na ka. Kena karua, kena katolu, qai dau masu, lolo, masu, lolo, masu, lolo. Baleta na cava? Sala mo vosa kina vua na Kalou. Vosa ni Kalou, vosa mai na Kalou vei iko. Masu, o iko vosa vua na Kalou. Vaya na kena ilakolako. Qai qarauna vakavinaka sara. Ni qarauna vakavinaka sara na itovo vica oqo. Kena kava, raica sara vinaka. Ni veilomani. Kua ni bulataka e lomamu na yalo ca mo cata tiko na wekamu. Se cava? Kua. Veisoqosoqo lotu, church, Christian, stop hating each other, pointing at one another. Your baptism is wrong. Your Sabbath is wrong. Na veivakasesei. Baleta qo, ni rogoci au sara. Vunau tiko ratou na Penitiko, ratou vakacala tiko na lotu Wesele ena papitaiso. Cala nomudou papitaiso ni gone. Kavitu qai vosa mai, cala kece o kemuni. Papitaiso tabalomoci kece qori e cala. Baleta o keitou Siga Tabu donu tiko, kemudou cala tu nomudou. Raica, eda sa veivakacalai kece tiko ga. Au marau tiko ni lotu Wesele e sega ni dau dusi vaya. Sega vakadua. Lotu Wesele e sega ni kauwaitaka ya. Koya e dau tukuni Jisu ga. Emeni. Ni qai qarauna na veisoqosoqo lotu, ni qarauni ira nomuni talatala. Rawa ni ra parofita vakailasu tiko. Baleta o ira, levu na gauna sa laveta tu ga qo, vunau tu ga. Au sa vakarorogo tiko mai na vica na vunau qo, sa kaya, o ira beka qo sa sega ni veisau tale nodra vunau. Sa Siga Tabu tu ga, Siga Tabu tu ga, Siga Tabu tu ga. Sa sega ni dua na Jisu da raica kea. Tukuni Jisu ni dau veivakabulai. Emeni. The good news is Jesus Christ. Not Sabbath, not baptism, no. Ni qai rogoca, ni qai maroroya. Ni kauta mai na veilomani, veisoqosoqo lotu. Ni kakua ni kauta mai na division na noda vanua. Sa levu na lotu qo sa tawase tiko kina na noda vanua. Sa levu na lotu e dodonu me kauta mai na vinaka. Duavata, sa qai tatawasewase o keda. Baleta e tiko eso na dauvunau era vakavakadewa sega ni vinaka tiko ena gauna qo. Emeni. Ni veilomani, ni tu vata, ni cakacaka vata. Kauta na veilomani vakaveiwekani, vakaisoqosoqo lotu, meda veilomani. Sa donu. Kena iotioti qo. Sa dua tale ga na ka sa segasega tiko vei keda qo na lotu vakavuvale. A? Sa dau osooso. We have no time. Kemuni na bete, na ta ni veivuvale, waqaca tiko na buka ni cabocabo ni soro mai vale. Mataka lailai, yakavi. Emeni? I liu dau rogo mai na sere i ke, sere i ke, sere i ke. Sa dro ga na tevoro, baleta ni sa sere kece tu mai. Ia qo sa sega, ni sa moce, moce, moce. Dead And mom, please wake up. Light the candle. Light the fire of the altar. Amen. Lotu, lako qori, lai vakavouia nomudou bula vakavuvale. Tekivu na lotu vakavuvale. Tekivu na lotu vakavuvale. Amen. Ni tekivu na, qo na bula ni lotu vaKarisito. Tamata lotu vaKarisito kece, rogoci au sara. Qo na program ni dua na vuvale lotu vaKarisito. O koya na tekivu vei Jisu ena mataka lailai, ena cava tale ga vei Jisu. Sa suka mai na vuli, suka mai na cakacaka, eratou lotu tale vei Jisu. Ya na program me nona e dua e lotu vaKarisito. Se matalotu cava, e dodonu me bula tu e nomudou vale. Ke dou sa kana vakatolu, dou qai lotu tale ga vakarua ena veisiga. Mataka lailai kei na yakavi. Emeni. Emeni. Okay. Au sa rawa ni lai tekivu na lotu vakavuvale. Keu tarogi ira na gone qo, era na tukuna kece mai, keimami sa sega ni lotu tu. Se cava? It's a failure. It's a failure. Fail. Fail na lotu vaKarisito edaidai. Rai tu mai na Kalou. Da qai moce tu na lotu vaKarisito. Ni yalo vinaka. Kei na Jisu ni tatau qo. Ni lai tekivu na nomuni lotu vakavuvale. Emeni. Sa rauta na yadra sivi o keda na qase. O na sega ni yadrava kina na kida ni mataka. Sa donu. Vakatara na Yalo Tabu me vakavoui iko ena bogi nikua. Lululu vei koya tu yasamu. Lululu. Lululu. Daru sa vakavouia na nodaru bula ena bogi nikua. Daru vakatara na Yalo Tabu. Lululu, dou lesu yani. Lululu, lesu yani. Lesu sara yani. Lesu sara yani. Lesu sara yani. Nanuma tiko na itatau. Lai lotu. Wili Vola Tabu. Masu lolo. Veilomani. Da veilomani, da veilomani. Kena ikalima, na icabocabo ni soro mai vale me sa waqa tale mada. Emeni? Kemudou ga dou na kalougata kina. O ira na gone era na vinaka kina. Sa cabo tale mada na icabocabo ni soro, waqa tale. Sa vinaka mai na gonevuli, koya na gonevuli e via masulaki, lako mai. Koya ga e via masulaki, sega ni o vakasaurarataki, gonevuli, mai, e dau cegu na kaci qo. Sa sega ni lako mai, sa o koya sara ga au sa taro. Ni wawa, tu qori na dauveiqaravi, eratou na qai qaravi kemuni. Gone lalai me lako mai liu, gone lalai me lako mai liu.